Wow, ice cream na naman. Sige lang ka og ice cream niya akong mga sako po. Sas, Ginoo ko Lord. Ay, nako, daog na pun si Lola sa scatter. Basta makadaog si Lola sa scatter, sige yung kaog ice cream, di ba? Unsa man ning kolora kini? What color? What color is this? What? Blue. Blue. Kini anong color? Yellow. This one. This one, anong color What di? color is this? Brown. Ito. This one? Ito. Purple. Ito. No, this is purple. Then white. Right. Anong kini unsay color ani? Green. Wow, sarap. Dai pan Pan. Sandwich. Wow. Sandwich. Snack ta guys. Snack na punta. Snack na pud ta guys og ice cream. Labihag dili mo nambok. Lola mo na. Thank you, Lola. Skylar, labihag di ka mo nambok ice cream no? What to say, Lola? Thank you, Lola. Thank you pod. Welcome. Welcome pod.